Goedenavond, dames en heren. Goedenavond. Het is vandaag dinsdag. Hoeveel mei is het vandaag nou weer? 3 mei. Dinsdag 3 mei en het is 9 uur geweest. En om 9 uur hebben we natuurlijk, zoals de luisteraars weten, het programma 12 Lo. Ik ben Makiraya. En ik ben weer heel erg thrilled, blij om hier te mogen zijn, om dit programma te kunnen presenteren. Odi Odi, welkom. Welkom allemaal mensen. Degene in Suriname en degene in Nederland die luisteren. Afgelopen keer, want dat doen we altijd, kijken we van, voordat we beginnen, van waar waren we, wat hebben we behandeld de afgelopen keer. En afgelopen dinsdag hebben wij behandeld, dat it's a family affair. We hebben behandeld dat zowel Tatayao als Lucifer, zijn Surinaamse naam vergeet ik heel vaak, heb ik wel ergens opgeschreven. En als ik vind het weer. Oko of Oku Muja. Dat het broers zijn. En dat het de familie van elkaar zijn. Ze hebben dezelfde vader, maar niet dezelfde moeder. We hebben het ook kort gehad over de 24 Watchers. Eigenlijk bijna niet, maar wel dat Ayefu Faya, de Bariel of de Bariel. Dat zij eigenlijk, Edemang is van de 24 heilige watchers, die onze presence, onze tegenwoordigheid, onze werkelijkheid eigenlijk in de natuur. Dat zij die dus manifesteren, dat zij het uitmaken. Dat is dingen Karen Ka Aifushi, die Bariel. En ik heb me verwonderd dat wij in Suriname heel veel windjes hebben, heel veel natuurelementalen, heel veel natuurgeesten, jees, heel veel jees hebben we. Maar dat wij zowel de jees van de Holy Watchers als van de Fallen Watchers, dat die aanwezig zijn in onze werkelijkheid in Suriname. Maar dat wanneer wij Winti aanroepen, dat er niet echt een speciale Winti is voor Faya. Zoals wij wel een Watra Ingi hebben voor Watra. De Venus, verschillende soorten. De Aisa, Bakagrom, de Lebafu, Krimpasi. Maar dat we niet echt een Winti hebben die eigenlijk direct verantwoording geeft aan deze heilige watcher, die Bariel. Ik heb afgelopen week best wel met mensen gesproken en sommigen zeggen van ja, er is een Kurmanti die danst in Faya. Ik zeg nee, het gaat niet om dansen in Faya. Die Faya zelf is. Want Faya, ik kri alasani en Faya, de asawan presa die libi baka en de libi bigi opnieuw. De Phoenix is een soort van vogel. Mensen zeggen een mythologische vogel. En ik heb ooit eens al een keertje behandeld dat mythe betekent dat het er ooit eens is geweest. Dus als men het heeft over een mythologische vogel die brandt en uit zijn brand opnieuw, is de wiki, de a voor dus ben de, want alasan zal libisma in haar komen in een gedachte dat want tak asan ben de. Is ook de Phoenix, Phoenix, de wiki foru, jejefu, Faya. Ooit ben na ook toe waar jeje sande, na waar jeje na aba embleem dat die symbool, die Bariel. Maar het is wat we hebben gezegd, hè. Onze winticultuur, die den bigisma af uno ontwikkel a cultuur opnieuw, want den kier alla den bigisma af uno be mag lezen, kibri fasi den kibri in singi, kibri den ben
prati koni nanga sabigi unu, vooral in singi, de je ekong in drink. De je eko in drink. So waf unu, want te je wan taki. Na anatrobi obis fa ipchin te je konf taki dat ook taki. Maar ook te unbeding wan fuka an of soso uwaka in katibo. Of katibo waka unu. Katibo waka unu omdat. Lik fa de bigis mataking. Sangwa lok to fa don baka kagrom. Sa is prani. Asiri di iprani. Na afrok tu dat ook kom. Sa den bigis ma fun prani. Dat na unu lek bakap chim. Omus be mai. Dus. Ananatak. Anes pananga libis ma. Anadat ananatak so. Ma anana. Vast va anana de. If we ambege of niet. If we treffen of niet. Te we treffen ons treffen. Anana we treffen. Na ons treffen we treffen. Because do. Te sabi na expressie. En a yeye. A umas ma yeye di de karma. A mus roko na itapu. Omdat na euroko. Lek fa a yeye dede. If in a lukis revi. A mus roko na itapu. Omdat na oorzaak en gevolg. Lek va je voor lotbestemming destiny. A uma je dat ook toe. If je doet boom, dat je lot zou waka boom. Maar we gaan verder waar we de afgelopen week zijn gebleven. Dat aan jou en dat nou sansa unu wel moest make een soort, ja, hoe zeg je dat? Acceptatie. Maar dat aan jou kongi unu olek blakabuba unu sranas maar unu sabelek unu messias. E de man voor de natuur. E de man voor alla de winti die de. In unu winti religie in sranang. E fun vergelijken dengan den tra winti religie voor de Yoruba, voor de Haitiaan, voor de Jamaican. Dan weet je dat na hetzelfde. Alleen unu winti cultuur de aangepast na alibisa unu in sranang mek mee. Nanga de slavendrijver, nanga desma die kolonialiseren uno. Dus de winti, den gado die elkaar komt. Na den gado sambeka jep uno dape in een omgeving. In een Amazone omgeving. Dus dan ben ik alle de winti die we kari, die we preti de. De sebi kondret ha we kari. En kan de moro kondre de. Na de wasa ap te maken nanga aan natuur. Nanga aan levensomstandigheid. Voor sranang. Maar if u luku bijvoorbeeld naar Yoruba en dat u luku de neer voor den kom voor drapen, den gado drapen, dan weet je dat de omstandigheden, de travasie en ook de overeenkomsten. Bijvoorbeeld, aliba mama voor den, de ap toe, de ap yemoya, nanga ocean. Dingen kaar den gado dat die if de ap bepaalde wani, if de ap bepaalde san van nodu voor mek de libidja in grondtapu makkelijk. En anana takitak apot libisma voor apon vrije wil. Ananaf unu anawan jarus gado. En anana takitak ala gado die ay meki ala van de increatie. E do e wil. If ina wani, if atna anana no wani, sanina e pasa. En lek vond taking ba tata jou na edeman voor heel heer naturu. Dus inwan komfu, inwan gado, inwan orisha, inwan winti, inwan naturie, inwan elemental. If anana, if tata jou no wani, dat amus doa sani, ane pasa. Maar unu moest begrijpen dat ala libisani, if na libisma, if na gado, if na natuurgeest, de vrije wil voor ambegi anana. En anana tak anamie ambegi. Want mine koru en mine wara, in elkaar sek me if je ambegi mi ja of nee. Te je ambegi mina groeien gro. Dus te we prijzen. Te we prijzen. We prijs datgene sa unu moest controleren. Asili sans doen unu. A je sans doen unu en a je sa unu moest controleren uit one day. Want als schepper voor a creatie die si in pe unu de. Ane wakti tap unu prijzen. Unu moest sabi voor prijzen in. Voor gele spekkie. Het betekent dat ooit one day ook je unu aspiratie voor groot controle sa ewani.
Den bigis maf unu ben sap disi. Damek ulai yeye, ulai winti, ulai gado. En den gado no def prati unu wan den gado ook tu an begi anana. Di katibo kom, katibo box unu. Pot iwang soort van kubus pe unemang ontsnap uit u. Omdat no te we kargado san de bigis maf unu na sabi en unu ne kargado san do i unu werkelijkheid. En anana takitak a vrije wil sa agi unu libisma. Te wakar wangado. A vrije wil sa u abi. If ay betekent dat je ook grow. Want anana pot unja so tap grond dapu voor op vreugde. En if ay dat kan jep you. Vanuit één vrije wil. If a winti dat wa jep you nanga in eigen vrije wil. If ige alles peki. De anana anawang papa sa ostraf a winti. Of dat ostraf you. No. If is ab jeles peki a winti dati. If a winti jep you. A winti ook to jep in schrefi. Bika anana pot unu nanga winti ina creatie fu jep ons reven zodat un kan grow. Bika grow, einde fu grow, no de. Dus a religie in sa detai un poti le christenen puru nu fu a bribi strukturu nanga a fast fa de bigis maf unu be an begi anana. Date oru in wak box. Ane me kun grow. Terwijl desmadis op alla den buku. De oor unu gevangen in sadekar exoterische kennis. Dat na kennis sadengi alasma in grondtapu. Lek va membre buku taki. Daniel, in een boek Daniel. Die Daniel moest bengo tek koni nanga sabi uit die hemel kondre. Garotak, fupur libisma uit barbaarheid. Barbarisme. Want hier grondtapu moest fuben kontak wan niveau. Ategi Daniel, 70 boeken imagi hier grondtapu. Maar den 200 zoveel trouwen, dat nagi de wan tuka en leerschap me. En dat nasa dekar esoterische kennis. Dus dat aan jou betekent één nog. Het ante isa wel lipti de, na de. Dat nou abo de wan tof ting. En dat aan jou ben vrees, abe op een soort angst. Die unu libis ma futi de na de. Maar behalve aan angst, abe wan tak attentis mus fu ben kontu, want dis bon de attentak koni nanga sabi bo grobaka in grondtapu. A 12 lo. Dem ching, dem bakap ching. Dat unu asan betap unu ai di konja so di fadong. A fukasam de bigis maf unu a trefu den trefu dat a trefu boka ba. En dat a fuka bo draai a boka ba. Atendi sina atensa koni na nga sabe kombaka. Dis na atensa aye opo baka. Dat je etak baka nga unu. Want die fado no wa yeye no be man tak moro nga unu. Want anagado estrafu. Na te idu no fo takru. Na lek te ipot tumsi voer tap aweeschaal. Dat de aweeschaal voor tumsi voer takru ten opzichte van tumsi voer boom. De aweeschaal naki. Dat de anaki naki. Dat ja bif pai de consequenties. Want onder in een duale wereld. Oorzaak en gevolg. Dus dat aan jou tegen een nog dat ik vreesige attendis, maar ik attendis ben de van nodig voordat u aika opopaka. Het is nou een ten voor leri, maar dan is het een leri. Boeku lai. En boeku, in Engels, ik kan bij den, of ik kan bij de ook de digitaal. Alla presi, ik kan bij spirituele, esoterische en occulte kennis. En dan tegi een nog dat attendis bode wan ting sang dem bakap ching fu 12 lo blaka buba die ap katibo in de geschiedenis de pina die de ateri in grondtapu tak umbodu hebi uroko dem bigis maf unubo fendresi baka
An konfo boko an de beconforteer unu de botegi umbaka. Umbo kaarden konfo baka. Umbo wijs af a religisang tayu oru. Tayu oru or unu in one box. Lus unu voor den bigismaf unu. Umbo wijze af. Umbo go baka, umbo draai go baka na a leri voor den bigismaf unu. Dus dat kan jou betekenen of het is een bitter, zoete blik uit kijken in aan toekomst. En dat bevinding bitter, omdat onutwaal voelen umbopsa echt ernstige beproevingen. En omsa ernstige beproevingen. Want samsananga unum in de 13e, 14e, 15e, 16e, 17e, 18e eeuw bij Hebi. En unum is niet eens in je grond tapu samsananga unum in je grond tapu. Want a blaka man en a blaka vrouw bij de eerste maar tapa planeet disi. Dus a hier planeet disi ibe a blaka man nanga blaka vrouw. Bruinsma nanga bruinsma. Zelf in Europa, die na DTW denken Europa. Dat we praktijk tak naar Sovjetisme belieben in Europa. Maar als je look bijvoorbeeld de Russische icoon, de icons, de iconen dat je ziet, alle de heilige voeding Russische iconen, na blaka buba. Ook to grondtapu ben praktijk tak in Azië na zo de soort Japanese-achtige Aziatische sma, na de Hindustani. Dat is zo'n ding, de eerste massa belieben dat je. Dat de isumgo in de kundre dat je ziet. Sowieso is maar dat bruin. Vooral de Zuidoost-Aziaten, de Hindustani. Maar akrus wiri ook to de hebben naar de mindri. Die alle de presidenten de roei blakas maar uit. De roei aan ningre kontre oosten de roeien uit. Akrus wiri wanneer abradinus naar dik lip. Die alle den tracontinent ineshi umoro. Dus ik actie schrijf af. Zij deze na haat sa de roei unu uit. Want if isuma in dat je shit tak undete. Dus dat maakt dat dat jou bent tegen nog tak ergens voor de beproevingen sa unu bom mee. Want bij de inheer grondtapu, bij de verspreid. Maar ineshi bijna moro. In Zuid-Amerika, Midden-Amerika en Noord-Amerika. De beproeving begint unu in 1492. Die Columbus zaka en boto import in Haiti. Afas van een keer desma fundrape in de Amerika's was gewoon vreed. De kirunu nanga soang dipi haat sa desma be ap ineen. Dat tangano abrudu voor den bigisma unu ik kreeg uit Adoti voor de continenten. Ik kreeg van abrudu voor Kain, ik kreeg of abrudu voor Abel, ik kreeg die Kain kiering. Want abrudu is na onschuldig broed. Hij kreeg en hij actie gado tenanga heeft idee et hij actie gado oteng tata jou oteng yo kom en je vergeld unu broedu oteng en meer denk je dat attend dat hij weet door attende dat abroedu voor den bigismaf unu actie vergelding want karma moest voor de Euroko. Dus dat jou bent tegen nog dat ik vind bitter ergens voor de beproevingen sambo met unu. Maar ik vind ook te sweetie vanwege het feit dat eindelijk in attendis is ondoro. Ik van Bob Marley taki licht over darkness. Dat licht of zegevieren over het duister. En met licht worden bedoeld kennis. Kon je naar sabi daar een brada naar sabi begi ungo lezen den boeken lai. En het duisternis dat na a haat, a kiri, a moord, vervoer trasma kondre, vervoer trasma identiteit. Vooral afan dat nou hebisani sa omus echt luku. A vervoer sa de vervoer unu identiteit sukuf poer unu schrief unu blaka buba uit grondtapu. Tegi unu tak
alle blakas massos uit Afrika denk moeten onderzoek de unge arki den kolowei. Dat we shitak den bigismaf unut. De be op de continent dominant Afrika nanga alla de Amerikas. De Incas, de Azteken, alla de smadisi. Na cruiswiri nanga blakasma ano wetisma. Lek van den Egyptenaren ano wetisma na blakasma. Grondtapu e praxe dat alla de smadis omdat de luku Hollywood. Dat nou wetisma. Maar de smadis ano wetisma na blakasma. Hollywood. Ik jou wetisma ko in de film. En de bakatende alles maar praxe tak. Nou wetisma ben de ding originele sma. Of smasa is hij eruit als Mediterranee. Soort moxie, Arabisch moxie. Arabier witman, de soort dogla-achtige sma dat die. En langzamerhand de poer unu blaka buba, unu cruises ma, volledig uit de geschiedenis. Dus, dat aan jou. Tegen één nog. Dat de insan unu en libiti de nadena, want ting voel licht over duister. En licht is lezen. Konina sabina in boeken de kibri. En altijd dus mas ik leer unu tak a blaka man sap lezen. A blaka man loop lezen. If you want kibri in een boek, maar dat na lee. Want die a blaka man be op omeng he score in Timbuktu. A her verleden omoro igo diepi in a verleden omoro a verleden e blaka. Alla de fan in grond tapu sambou na unu bouwen. A blaka man lasite a bribi. Dat sa den taki dat na de, dat a de tru. If na unu leer def ka de mananga de ma, de pa, mama en papa. Tangen nou. Na unu egideng bestaansrecht. Want Vatikaan na niks. If ane de kibri alla den buku. Alla den konina nga den sabi voor den bigisma unu. Sa den vervoer motor uit Afrika continent. Nanga a continent voor de Incas, de Azteken, de Mayas, de Blakasma, de Haitiana. Unu drapen uit dat continent. If den kibri alla den fan voor den bigisma unu. Tanga nou. De bo absos akuni nanga sabi sa ding moto nanga de Caucasusbergen. En dat na ben de toen si mooi. Want dat ben de niet eens schrijven. En dan ben ik op een normale taal voor taki. Ook toen dat de bigisma van unu leerde. Maar sexy voor de bigisma van unu sa de moren. Maar dit is nou deel 1. Dan moet ik wat poku. En de apoko die si keba. We gaan verder met deel 2. Tata Jou. Tata Jou die zei dus aan Enoch dat hij via Enoch zou proberen om zijn mensen, dus de mensen van Tualfolo, aan Ingrid Kondre Osso, om ons terug te brengen tot een ware en een zuivere kameraadschap, vriendschap, samenwerking met de 2/3 heilige watchers, de Windies, de grote rest, hè, die wilde samenwerken om het plan van de Vader ten uitvoer te brengen. En dat is namelijk dat ieder wezen in de kosmos, in het universum, in het multiversum, zelf mag kiezen, vrije wil heeft. Wij zouden dus in deze tijd eigenlijk erachter komen dat wat onze voorouders in het begin wisten. Want in het begin, bij de schepping, of bij de schepping van onze vader en onze moeder Eva, Fosima Fosipa, werkte zij samen met de watchers. Alle watchers waren daar nog aanwezig, allemaal. En ze zijn heel veel. Sterker nog, ze kregen de namen van onze Fosima en Fosipa. Vooral ons, dat was de taak van de man om alles te definiëren. En wat je definieert, als je iets definieert, dan geef je dat ding eigenlijk de waarde die hij heeft. Zijn doel. Je geeft het een naam. Dat is wat bedoeld wordt met heerschappij. Want Adam en Eva, want zo ga ik ze noemen,
Er zijn ook andere namen in al die andere Bijbels die er nog zijn. En belangrijk is dat deze Bijbel lai. A kennis van me verteer unono de mipur uit 3 Bijbel. Mipur uit de Kolbrin Bijbel. Mipur uit de Sealed Portion. En mipur uit de Obia Bijbel. Oké, dus Bijbel lai. Je hebt ook nog de Owaspi Bijbel. Je hebt de Urantia boeken lai sa om moest lezen in attendisi. Attendis nou een ding. Sa aan ananata kita. Of je verdwijnt. Want we will perish. By a lack of gebrek aan kennis. Of je gaat net als een rups. Je ontpoppen tot een vlinder. En luko. Unu safa alibide. Dus maar het trap na untapu. Mine denk dat unu lektual voelen unsawan etitak. In a tijdperk in sa unwe gonono de. Tak a jeng wode a futu figi voor de rest. Want dis na atensa umus free schreef. Want luksa essa in grondtapu. Alas maar de afgeleid. En tede de afgeleid dat want tak unu kan blog. En blogi unu lektual voelen betekent. Trowe ons schreef in een boek, want dat na un roko, en na pot un jas of go tek koni na sabi. Want a koni na asabi voor den 72 tranatie san rule abra unu, no ma yep unu. Want die anana prati, den 22 tranatie, a giden grondtapu, voor rule en tapu, en unu lektual fulo, agi unu yeye kondre. In grondtapu, de wansa na edeman voor agrontapu disi den 22 tranatie. De zorgu dat unu na kies a juiste informatie dat unu kan rule je kondre. Dis na a momenti sa den konina nga den sabi dis eko in buku forum. Dus wabif go bij den. En ane kon zomaar in buku forum omdat de wangi unu eng. Omdat na so de lop unu. De gi unu eng. Omdat anana tak ating kondoro tak dem gi unu eng. En omdat de shitak lek fa de winti ben dry baka di unu. Tak nek sa we doen lek unu moro. Lek so de winti dry baka di de ook toe. Nek sa den odu. A begin dat kono. Undena a begin fu aka baf den. Nek sa den odu o luk den. Want no ating isa we go. Na ating sa unu e kontro ede. Want unu moest je boskopu baka gi grondtapu. En pit ding. O kontrol sa de ben dem baka. Die unu ben de tap unu gloriteit. Maar den bekis wan pisting voor unu grondtapu. En a pisting dat ik ook bano. Dus dat kan jou ben tegen nog dat via unu. Abotja. Of in attendisi abotja a zuivere, ware kameraadschap, vriendschap, baka samenwerking tussen unu voor 12 fulo. Nanga ding Holy Watchers. En dat unu sili, unu kra, moest fubeng join nanga ding Heilige Watchers. Asan sa de kaart join of trouw. Waar heel ritueel asan dis nawang as den schrijven in waarvoor den boeken sa den prati. In a boeken voor den gramama. Zeide anana a eerstes maar die trouw in grondtapu. Dat na Adam na Eva en dat a jouw trouw ding. Trouw is trouw voeren ook in a werkelijkheid. Kom voor het trouw na den schrevi. Zodat a werkelijkheid uno kan tan grogodoro. Trouw na wan fantasani. En eigenlijk nou heer les in musgi abra. Zeide anana trouw fosi mananga a fosi pa. Unu blaka boba trouw baka. Ona in segi trouw in trouw segis dom. Want in a trouw amang nanga afro aben presi. Anana e arki a gebed volgens een bepaalde lijn. Te amang igwawang if amang trouw nanga afro kan begi anana fu pur fuka gi amang. Trona echt wan santa sani sang
ating kondoro sa umus go onderzoek baka saide ananabe wan umananga mantro. En ook toe asani ana alamang ananagi 2 vrouw nanga 3 nanga 4 vrouw. Ana alasma imdiwa santasma fu up to nanga 3 vrouw. Lamek ananamek wa umananga 1 vrouw. Maar dat na ook toe les giwan tralesi. Maar dus maar die wasabi de nou wacht dit op ooit een moment is aan mij magi alles dat hij lees de boeken voor the grandmothers, the holy book of the grandmothers. Dat bij de fossief umasma vanaf Eva telek a 7e generatie. Libi bosko pugi unu futi de nabaka. Voor verteer unu lek masma nang umasma va unka oor onhuwelijk rein en va yeye want anana pot yeye pot winti fu luku abra wa oso pe amang nanga afro tro en dem chinsa ik moet uit de oso dat pe maar segis don drape en in katibo asan is ben broko helemaal dat na eerste san sa den broko in katibo eenheid a unity a eenheid fu amang nanga afro fu a oso dat den broko dat den broko eenheid fu a bere dat den broko dat den broko a eenheid fu a lo dat den broko dat den broko a her natie. Dus uno mus luku ala de sandis bakasa de bigisma fu uno bendu en menetak ala den bigisma fu uno du bonsani wana om den bigisma unko op to in katibo terecht maar ana alasani na takru ook to ana alasani na bong maar buku lai lesi bakam lek van anana taking of lek van met takken afgelopen week. De fallen watchers nanga de holy watch de winti nanga de wan fa edubisi nanga de wan sa etja winti kongi uno obia kongi uno dresi kongi uno de na wan familie brada nanga saneef nanga neef papa partners collega's medewerkers den ben roko fu zorg dat a werkelijkheid lek sa weshi nanga ai en sa uno neshi nanga ai na den ben jare waka potgi uno dat ade dat unka libina ini creatie schepping den bebouwen potgi uno zodat onbeka libi want uno na yeye fossi voordat we controns ching na wan familie de ap wan pa de na ap alamala zelf de mama en moro papa de en steeds moro mo go in a les voor geverteer so mana anana fu schrevi anana lining Yahweh, Ja, Anu, aligning. In hier grond tapu asores ref na omenisma in de egitongo. Aligning, Brahma, aligning, ma uno ekare anana. Akja symbool. Dus nou een familie. En een wegvallen voor Lucifer naar de tra 200. Tjawa scheuring kon. En als scheuring. En dat deel wat in je kon. Dat ook in grondtapo. In alle osso i akwansa e rebelleer.